אונז האלט מיר דף ל' עמוד א', תנן התם. כ'ווייס בערך צוויי שורות פון אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, דער מאן דחודש לכ' sponsor רבי שיע'ם לעילוי נשמת זיין מאמע, מרת מרים בת רבי יונה הלוי. אונז האבן געלערנט א מחלוקת צווישן אילפא און רבי יוחנן בשיטת רבי יהודה. בשיטת רבי יהודה. ער האט געטראכט מחשבת הזמן און נאכדעם מחשבת המקום בעבודה אחת, ביי איין עבודה. וואס איז די דין לויט רבי יהודה? היות מ'האט שוין באשטימט די מחשבות פון די זמן איז עס דא כרת אדער נישט? היות ס'איז עבודה אחת איז עס נישט pure פיגול ס'דא א צומישעניש, אויב אזוי גייט רבי יהודה מודה זיין ס'נישטא קיין כרת אדער נישט? סאו תנן התם האט מען געלערנט אין א משנה דארט אין יהפץ ווייט אוועק מסכת תמורה, איינער געהאט צוויי בהמות וואס ער האט מקדיש געווען פאר א קרבן, לאמיר זאגן איינס איז געווען א עולה איינס איז געווען א שלמים, און ער שטעלט אוועק א בהמה פון חולין גלייך לעבן דעם און ער זאגט הרי זו תמורת עולה תמורת שלמים, תמורה איז א הארבע איסור, אפילו דו ווילסט געבן א שענערע בהמה טארסטו נישט cancel ען זאגן די קדושה גייט אריבערגיין צו די צווייטע בהמה, און די הלכה הרי זו תמורת עולה ס'איז נאר תמורת עולה, פארוואס? ווייל איך גיי נאך די תפוס לשון ראשון, די ערשטע איז געווען די עולה, און דברי ר' מאיר, ר' מאיר זאגט די צווייטע קדושה גייט נישט חל זיין, נאר די ערשטע גייט חל זיין. אמר רבי יהודה, אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, דער דין ווענדט זיך, טאמער אם לכך נתכוון תחילה, טאמער מתחילה האט ער טאקע געטראכט אז ער וויל ביידע קדושות זאלן חל זיין, ווען ער האט געזאגט הרי זה תמורת עולה האט ער געמיינט צו זאגן תמורת שלמים אויכעט, דער אייבערשטער קען זאגן זכר ושמר צוזאמען, א מענטש קען נישט physically זאגן ביידע צוזאמען, so האט ער קודם געזאגט עולה און נאכדעם געזאגט שלמים, הואיל ואי אפשר להוציא שתי שמות כאחת, ער האט געמוזט זאגן one first און די צווייטע second, דעמאלטס דבריו קיימין גייט עס זיין האלב עולה א האלבע שלמים, מען גייט accept ן וואס ער האט געזאגט אז מען קען למעשה נישט מקריב זיין אויף אזא אופן, וואס גייען מיר טון? מען גייט עס אויפציען, מען וועט עס נעמען צו די בהמה פארק, מען וועט ווארטן ביז ס'איז דארט דא א מום, און דאמאלס וועט מען עס פארקויפן, האלב די געלט וועט מען קויפן א עולה, האלב פון די געלט וועט מען קויפן א שלמים, מען קויפן א קלענערע קרבן, א ביליגערע קרבן, אבער ואם משאמר הרי זה תמורת עולה, אויב באמת האט ער אינזין געהאט נאר עולה, and then נמלך, ער האט גע change ט זיין decision, וואלט מען געזאגט הרי זה תמורת שלמים, דעמאלסט הרי זו עולה בלייבט עס א עולה ווייל א מענטש קען נישט חרטה האבן פון וואס האסטו שוין מקדיש געווען אפילו תוך כדי דיבור, there is no change. איבעיא להו האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, הרי זו תמורת עולה ושלמים מאי, לויט ר' מאיר איז נאר ווייל ער האט געזאגט separately די ווארט תמורת שלמים, תמורת עולה, תמורת שלמים, צוויי מאל געזאגט די ווארט תמורת, דעמאלס זאגט ר' מאיר איך גיי גיין נאך די לשון ראשון ווייל ער האט געזאגט צוויי מאל די ווארט תמורה איז עס צוויי אנדערע דיבורים עס זעט אויס אזוי ווי ער וויל cancel ען וואס ער האט פריער געזאגט און cancellation ארבעט נישט ביי הקדש אבער טאמער ער האט געזאגט ביידע צוזאמען תמורת עולה ושלמים גייט ר' מאיר מודה זיין היות זיי זענען איין דיבור דאס איז נאר חזרה ווייל מתחילה האט ער אינזין געהאט אויף ביידע אויב אזוי זאלן ביידע חל זיין וועט מען פארקויפן האלב האלב אדער קען זיין אפילו דא האט ר' מאיר אויך זאגן אז תפוס לשון ראשון און די קדושה גייט פושט זיין און די גאנצע קדושת עולה גייט גיין אין די גאנצע בהמה די שלמים גייט בכלל נישט חל זיין. לאמיר דיר פרעגן נאך א ספק, ווען ר' מאיר זאגט אז אפילו ביי די, אויב דארפסט זאגן אז ביי די, ר' מאיר האלט ביי די הרי זו תמורת עולה ושלמים גייט מען כאפן די ערשטע לשון און די עולה גייט זיין די גאנצע בהמה, וואס וועט זיין אויב ער זאגט בפירוש לחצות to split it, תמורת עולה ותמורת שלמים, האלב אזוי האלב אזוי, מאי וואס איז דעמאלטס די הלכה? דא גייט ר' מאיר יא מודה זיין אז ביידע זענען חל, אז דא איז געווען איין דיבור, און איינס איז נישט חל אן די צווייטע, ער האט געזאגט fifty fifty, אדער קען זיין אפילו דא האלט ר' מאיר איך גיי נאך די ערשטע און איינמאל ס'האט חל געווען קדושת עולה אויף האלב פון די בהמה it just spreads out to the rest פון די בהמה און די שלמים גייט בכלל נישט take ן any effect. אמר אביי, והא ביי די צווייטע ספק ביי לחצות ודאי מודה ר' מאיר אז ביידע קדושות זענען חל אויף די בהמה, אזוי האלט אביי, רבא אמר רבא זאגט עדיין היא מחלוקת דא גייט אויך ר' מאיר האלטן תפוס לשון ראשון און די גאנצע זאך וועט ווערן א עולה. אמר רבא לאביי, האט רבא געזאגט צו אביי, לדידך דאמרת, לויט דיר וואס דו האסט געזאגט, אז בהא, ביי די ווארט, ביי די שאלה פון לחצות, fifty fifty, ודאי מודה ר' מאיר אז ביידע קדושות זענען חל, הרי שחיטה, לאמיר טראכטן ווען מען שעכט קדשים מיט א שלעכטע מחשבה, די משנה, אונזער משנה, אונז האבן געלערנט לויט ר' יוחנן, אז אויב ער האט געטראכט צוויי שלעכטע מחשבות בשעת די שחיטה, ער וועט עסן א כזית חוץ לזמנו, און א כזית חוץ למקומו, די מחשבות זענען נישט קיין סתירה, ווייל ס'דא plenty כזיתים אין די בהמה, קענסט טון איינס חוץ לזמנו, און איינס חוץ למקומו, so ס'זענען אזוי ווי שתיים בדיבור אחד. אויב אזוי ווען ער זאגט איך גיי עס שעכטן מיטן חשבון צו עסן א כזית מארגן, א כזית אינדרויסן, דלכי לחצות סומא, ס'איז ממש אזוי ווי די משל ביי תמורה, האלב עולה האלב שלמים. ופליגי, מיט דעם אלעם איז דא א מחלוקת תנאים אין אונזער משנה, אויב ביידע פסולים זענען חל אדער נאר די ערשטע. לויט רבי יהודה זאגט מען תפוס לשון ראשון, און אויף דעם האט ער געזאגט אז אויב די ערשטע איז געווען מחשבת הזמן איז די קרבן real פיגול מיט כרת. לכאורה וואלט מען געדארפט זאגן אז ר' מאיר וואס האלט תפוס לשון ראשון גייט האלטן אזוי ביי די פאל פון לחצות as well, און די גמרא נעמט אן אז ר' מאיר און רבי יהודה basically האלטן די זעלבע שיטה תפוס לשון ראשון so whatever ר' מאיר וואלט געהאלטן וואלט רבי יהודה געהאלטן as well. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רבא, מי סברת אינה לשחיטה אלא לבסוף, דו מיינסט אז ביי ווען ס'קומט צו שחיטה, ווען רופסטו אן officially שחיטה? ווען דו ענדיגסט צו די last חלק פון די שניידן, דו האסט געענדיגט שניידן רוב פון די סימנים פון די קנה און די ושט, דעמאלסט איז ביידע. און ממילא האסטו געדארפט זאגן די משנה רעדט זיך אה געטראכט צוויי מחשבות at that point און ממילא איז אזוי ווי בדיבור אחד, און ממילא גייסטו זאגן אז רבי יהודה האלט תפוס לשון ראשון. נע, כ'וועל דיר זאגן ישנה לתחילה ישנה לשחיטה מתחילה ועד סוף. שחיטה איז from the beginning to the end, פון די גאנצע עבודה איז considered א חלק פון די שחיטה, so א מחשבה אנהייב פון די פון די עבודה פון שחיטה קען פסל'ען, און א מחשבה צום סוף פון די עבודה קען פסל'ען, just like ס'ארבעט ביי די אנהייב וועט עס ארבעטן ביי די סוף. און משנתינו אונזער משנה רעדט זיך דא האבן מיר געזאגט סימן ראשון זאל זיין די קנה זאל זיין חוץ לזמנו, סימן שני זאל זיין חוץ למקומו, נישט ווייל איך ווייס אז די קנה איז ערשט, but whichever one, איינס זאל זיין פאר חוץ לזמנו און איינס זאל זיין חוץ למקומו, ווייל רבי יהודה האלט אז אפילו א מחשבה וואס א מענטש טראכט ביי האלב פון די עבודה אויב ער האט נישט אינזין געהאט ביי די גאנצע איז א מחשבה וואס וועט העלפן צו פסל'ען די קרבן, קומט אויס ביידע מחשבות וואס ער טראכט בשעת די שחיטה זענען אזוי ווי צוויי separate דיבורים און ס'איז נישט similar צו די פאל פון לחצות ווי מען split עס ממש, מ'קען זאגן דווקא דא האט רבי יהודה געהאלטן אז די קרבן ווערט פיגול בשעת די ערשטע מחשבה ווייל ס'איז אזוי ווי צוויי separate עבודות within איין עבודה און היות די ערשטע איז אינגאנצן חוץ לזמנו איז שוין באשטימט געווארן לויט רבי יהודה ס'איז real פיגול, אבער אין הכי נמי טאמער ס'וועט זיין אינמיטן איין עבודה קען זיין רבי יהודה העט מודה זיין אז ס'איז נישט קיין פיגול ווייל ס'איז אויסגעמישט דא א צווייטע פיל, א צווייטע פסול, ס'איז שוין מער נישט קיין pure פיגול. אבער אויב ער האט געטראכט צוויי מחשבות בסוף השחיטה, קען זיין ער גייט מודה זיין אז ביידע זענען חל, און אויב איז אזוי א אויסגעמישטע מחשבות און ס'וועט נישט זיין קיין פיגול. זאגט רבא, הרי קמיצה, לאמיר טראכטן וועגן די קרבן מנחה וואס מ'האט געהאט א שלעכטע מחשבה דארטן, אבער געטראכט בשעת די קמיצה גייט עסן א כזית פון די מנחה מארגן, און א כזית פון די מנחה אינדרויסן פון די בית המקדש איז נישט קיין סתירה, עס איז דא plenty כזיתים פון די פון די מנחה. דארט גיי איך זיכער זאגן אז אויב איך געטראכט ביידע צוזאמען איז ס'איז איין מעשה, right? ס'איז איין קמיצה. דלכי לחצות דמי ס'איז ממש אזוי ווי זאגן האלב און האלב, ופליגי און דארט אין די משנה קריגן זיך אריין די תנאים אפילו ביי די הלכה as well. רבי יהודה האלט אז אויב מחשבת הזמן איז געווען ערשט איז עס real פיגול, ווייל תפוס לשון ראשון. אויב אזוי לכאורה וואלט מען געדארפט זאגן אז ר' מאיר וואס האלט אזוי ווי אים תפוס לשון ראשון האלט אויך אזוי ביי די פאל פון לחצות. זאגט ר' התם נמי, כ'וועל דיך ווייזן א פאל ביי אפילו ביי קרבן מנחה, אפילו מ'האט געטראכט ביידע מחשבות אין אנדערע צייטן, שהקטיר קומץ מנחה חוץ לזמנו קודם לבונה, קומץ לבונה חוץ למקומו, even though ביידע קמיצות, ביידע זאכן זענען מתיר איין זאך, ביידע זענען צוזאמען, מ'האט געטון ביידע אויף איין מאל ביי די קרבן מנחה, זיי represent אנשטאט שפריצן די בלוט ביי א קרבן בהמה, האלט רבי יהודה אז די מחשבה פון פיגול גייט כאפן ביי איינע פון זיי, און קומט אויס ביידע מחשבות וואס ער האט געטראכט זענען אזוי ווי צוויי separate דיבורים, ס'איז נישט similar צו די פאל פון לחצות which was one דיבור only. אין other words, כ'גיי איינזעצן די מחלוקת לגבי די עבודה פון די הקטרה דווקא נישט ביי קמיצה, און איך גיי זאגן, אין other words, ביים מקטיר זיין אויף די בית המקדש, אויף די מזבח, נישט ביי די קמיצה, און איך גיי זאגן דווקא דא האט רבי יהודה געזאגט תפוס לשון ראשון און ס'וועט ווערן פיגול פון די original ערשטע מחשבה. אבער אויב ער וואלט געטראכט ביידע מחשבות אויף איין מאל, קען זיין ער גייט האלטן אז ביידע זענען חל, איז דא א עירוב מחשבות און ממילא העט עס נישט זיין קיין פיגול. פרעגט די גמרא, הרי קומץ דמנחת חוטא, די מנחת חוטא was different, it was a bare bare קרבן מנחה, א plain plain קרבן מנחה, מען האט אפילו נישט געלייגט די ליכא לבונה בהדיה, מען האט נישט ארויפגעלייגט דארטן קיין לבונה, ס'איז נאר געווען די קמיצה וואס געמאכט איין קמיצה and that was it, ופליגי, און די רבי יהודה דינגט זיך אויף דעם אויך, דאס איז משמע פון די משנה אז די תנא קמא רבי יהודה דינגט זיך ביי די פאל ווי ער האט געטראכט צוויי שלעכטע מחשבות ביי דעם, רבי די שיטת רבי יהודה איז אז אויב די זמן was first איז די קרבן פיגול, זעהן מיר אז אפילו ווען ס'איז דיבור אחד, ממש אזוי ווי לחצות איז תפוס לשון ראשון, לכאורה גייט מען זאגן די זעלבע זאך זיין ר' מאיר ביי א פאל פון לחצות, זאגט מרא לא פליגי ניין, רבי יהודה און די תנא קמא גייען זיך נישט דינגען ביי די פאל, סוף פון די משנה וואס רעדט זיך ביי די מנחה, ווען מען האט געטראכט צוויי מחשבות ביי איין עבודה, רעדט נישט וועגן א מנחת חוטא נאר מען רעדט וועגן א רעגולער קרבן מנחה, אזוי ווי די רישא פון די משנה, רבי יהודה איז טאקע מודה אז טאמער ס'דא צוויי תערובות, ס'איז אויסגעמישט פון צוויי וועט עס זיין פסול און ממילא וועט נישט זיין קיין כרת. אמר רב אשי, אם תמצא לומר פליגי, אפילו אויב דאס וועלן זאגן אז די תנא קמא רבי יהודה דינגען זיך אפילו ווען עס איז געווען צוויי מחשבות ביי איין עבודה ביי מנחת חוטא, פליגי בפסיעות איז נאך אלץ שייך ס'זאל זיין ביידע מחשבות, לאמיר זאגן ווען ער האט געוואקט, איינע פון די עבודות איז דאך די הולכה, עס ברענגען צו די מזבח, right, אנשטאטס פירן די בלוט צו די מזבח, ברענגט מען די קמיצה צו די מזבח, so די first step האט ער געטראכט חוץ לזמנו, די צווייטע step האט ער געטראכט חוץ למקומו, היות ס'איז געווען איינס נאכן צווייטן איז אזוי ווי צוויי אנדערע דיבורים, אויף דעם האט רבי יהודה געזאגט אויב זמן was first תפוס לשון ראשון ס'וועט זיין פיגול, און טאמער מקום was first עט נישט זיין קיין פיגול, but אויב ער געטראכט ביידע צוזאמען, קען זיין אפילו רבי יהודה עט מודה זיין אז ס'עט נישט זיין קיין פיגול. רב שימי בר אשי מתני כדאביי אז ר' מאיר איז מודה ביי לחצות אז ס'איז נישט קיין פיגול. רב הונא בר נתן מתני כדרבא אז ר' מאיר דינגט זיך אפילו ביי די פאל פון לחצות און האלט אפילו דעמאלס אויכעט תפוס לשון ראשון. Now, אין די פרשה רעדט מען וועגן די original קרבן, אונז רעדט מען דא אין די גמרא וועגן קרבנות, אבער אין די פרשה רעדט מען וועגן די ערשטע קרבן וואס מען האט אמאל מקריב געווען אויף די וועלט לכאורה, קין און הבל, קין האט געברענגט מפרי האדמה, הבל האט געברענגט מבכורות צאנו פון די עלטסטע, פון די חשוב'סטע פון זיינע שאף. די פסוק שטייט די אייבערשטער האט accepted די קרבן פון הבל און האט נישט מקבל געווען פון קין, קין האט זיך אויפגערעגט און ער האט געהארגעט זיין ברודער. אבער אין פסוק שטייט נישט פארוואס טאקע האט די אייבערשטער accepted די קרבן פון קין און נישט פון הבל, וואס איז געווען אזוי גוט, אזויפיל מער רשי ברענגט ארויס אז זיין קרבן איז געווען פון די בעסטע פון די בהמות מבכורות צאנו, און זיינס איז געווען סתם זאכן פון דער ערד ממילא with no specialty. אבער די באר מים חיים שרייבט פרשת בראשית די באר מים חיים ממש א ספר פאר זיך, די לענגסטע פון איך מיין די לענגסטע פון any פון די אנדערע פרשות, אבער זאגט ער דארטן די עיקר חלק פון די קרבן איז ווען א מענטש ברענגט א קרבן איז די חלק די הארץ וואס די מענטש ברענגט מיט מיט די קרבן, דאס ברענגט ער פון זיך אליינס, די בהמה קויפט ער אין די store אבער די עיקר וואס די אייבערשטער זוכט איז די הארץ, די פסוק זאגט אדם כי יקריב מכם קרבן לה', פון זיך, ברענג פון דיר, ברענג פון דיין נשמה, ברענג פון דיין הארץ. נאר קין האט דאס נישט געטון, די פסוק זאגט ויבא קין מפרי האדמה מנחה לה', ער האט געברענגט, ער האט געקויפט אין די store, גענומען פון זיין פעלד און האט עס געברענגט פארן אייבערשטן. ביי הבל שטייט אביסל אנדערש, והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו, ער האט געברענגט פון די שאף plus הוא plus פון זיך, דאס זוכט דער אייבערשטער, ער האט פארשטאנען אז מען דארף מקריב זיין די חלק פון זיך, פאר דעם האט דער אייבערשטער accepted זיין קרבן, שטימט זייער גוט מיט די פסוק נאכדעם, וישע ה' אל הבל ואל מנחתו, קודם צו די הבל חלק וואס ער האט געברענגט פון זיך, זיין הארץ, און נאכדעם צו די קרבן, זאגט דער באר מים חיים, די אותיות הבל איז אויך אותיות הלב, ער האט געברענגט די הארץ, פארדעם האט דער אייבערשטער גענומען זיין קרבן, versus קין וואס האט נישט געברענגט מיט הארץ, on that note, א גוטע וואך, thank you for listening. יעצט האלט מען דף ל' עמוד א', פיר פון די שורות פון אונטן, כי אתא רב דימי. ל' עמוד א', כי אתא רב דימי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכריה עליו השלום, דער מאן דחודש לכ' sponsor רב שיע היים לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי עליה השלום. so אונז האבן געלערנט צוויי תנאים that somewhat seemed צו זאגן די זעלבע יסוד. די גמרא גייט מען דן זיין איז עס טאקע די זעלבע יסוד אדער נישט. אין די משנה האט מען געהאט שיטת רבי יהודה וואס האלט ווען איינער האט אינזין געהאט מחשבת חוץ לזמנו which איז די פיגול one און נאכדעם חוץ למקומו וואס איז נאר די פסול one גייט נאך אלץ דער קרבן האבן די דין פיגול מיט די עונש פון כרת. פארוואס? ווייל מ'גייט מיט די יסוד תפוס לשון ראשון, די ערשטע איז געווען חוץ לזמנו which איז פיגול, גייט מיך שוין נישט אן וואס דו האסט געזאגט נאכדעם. שפעטער האט מען געלערנט שיטת ר' מאיר אין מסכת תמורה, ווען איינער זאגט אויף א בהמה הרי זו תמורת עולה תמורת שלמים, זאגט ר' מאיר ער גייט נאר האבן די דין פון א תמורת עולה, פארוואס? ווייל מיט די גמרא פארשטייט יעצט מסתמא האלט ער תפוס לשון ראשון און ממילא זאגט ער די זעלבע זאך ווי רבי יהודה, גייט די גמרא דן זיין איז דאס טאקע די זעלבע שיטה אדער נישט. so כי אתא רב דימי, רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר רבי מאיר האט ער נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי מאיר אז בשיטת רבי יהודה אמרה רבי מאיר, אין די שיטה די דין וואס ער זאגט תמורת עולה תמורת שלמים איז עס א עולה און נישט קיין שלמים איז בשיטת רבי יהודה אמרה גייט אזוי ווי רבי יהודה דאמר תפוס לשון ראשון און ממילא איז עס נאר א עולה and nothing else. דתנן, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה אמר רבי יהודה זה הכלל, אם מחשבת הזמן קדמו את מחשבת המקום, טאמער קודם איז געווען די מחשבה פון פיגול, ערשט נאכדעם איז געווען די מחשבת פון חוץ למקומו, איז עס פיגול וחייבין עליו כרת. אויב האט ער געגעסן א כזית איז ער חייב כרת, און רבי יוחנן האט געזאגט אז ס'איז אפילו ביי א פאל ווי ער האט געזאגט ביידע מחשבות ביי איין עבודה, זעסטו אז ער האלט תפוס לשון ראשון. ל' עמוד ב'. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רב דימי, והאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, כי מגעת להו לרבי מאיר ורבי יוסי בהדי הדדי אויב דאס וועלן צוברענגען די ווערטער פון רבי מאיר לויט רבי יוסי אין די משנה מסכת תמורה גייסטו זען that they're very close, ולא פליגי אבער ס'נישטא קיין מחלוקת ווייל ביידע האלטן באמת אז מ'זאגט נישט תפוס לשון ראשון, קומט אויס רבי מאיר האלט נישט אזוי ווי רבי יהודה. פרעגט די גמרא ולא פליגי ס'נישטא קיין מחלוקת, והא מיפלג פליגי, מ'זעט קלאר אין די משנה דארטן אז ס'איז יא דא א מחלוקת, די משנה זאגט תמורת עולה תמורת שלמים, לויט ר' מאיר די גאנצע זאך א עולה, לויט ר' יוסי זענען ביידע חל, ס'ווערט א צומישעניש, זעסטו ר' מאיר האלט אזוי ווי ר' יהודה אין אונזער משנה תפוס לשון ראשון, וויאזוי קענסטו זאגן אז זיי קריגן זיך נישט אריין? אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב דימי, אינטערסאנטע לשון, פליגי במאי דפליגי, זיי קריגן זיך טאקע אריין וואס שטייט בפירוש אין די משנה אויף וואס זיי קריגן זיך אריין ביי די פאל פון תמורת עולה און תמורת שלמים, but ולא פליגי במאי דלא פליגי. זיי א אנדערע זאך וואס שטייט נישט אז זיי קריגן זיך לייג נישט אריין אז זיי קריגן זיך אריין אין דעם אויך. ביידע האלטן איך גיי נאך די גאנצע לשון, איך זאג נישט תפוס לשון ראשון, נאר איך גיי דן זיין, די מחלוקת גייט זיין וואס האט געמיינט ווען ער זאגט תמורת עולה תמורת שלמים. דאמר רבי יצחק בר יוסף אמר רבי יוחנן, הכל מודים, יעדע איינער איז מודה, היכי דמי ווען ער האט געזאגט תחל זו, ס'זאל חל זיין די תמורת עולה, ואחר כך, און נאכדעם האט ער געזאגט תחל זו, ס'זאל חל זיין תמורת שלמים, דברי הכל לא חיילי, אז יעדע איינער איז מודה די שלמים גייט נישט האבן קיין שום חלות, היות ס'האט שוין אינגאנצן חל געווען קדושת עולה, ער האט דאס ערשט געזאגט, איז רבי יוסי אויך מודה אז ס'קען שוין נישט חל זיין it's taken it's full to the top, מ'קען נישט overcharge ן די בהמה, מ'קען נישט ארויפלייגן צוויי זאכן, ס'איז אינגאנצן א עולה. און אזוי אויך איז יעדע איינער מודה אויב האט ער געזאגט קודם תמורת שלמים לא תחול זו גייט נישט חל זיין תמורת עולה אלא אם כן חלה זו, טאמער האט ער געזאגט תמורת עולה תמורת שלמים ער האט געזאגט ביידע, אדער ביידע אדער גארנישט, לא תחול זו, די תמורת עולה גייט נישט חל זיין, אלא אם כן חלה זו, נאר טאמער די שלמים גייט אויך חל זיין, so האט בפירוש געזאגט אז ביידע זאלן חל זיין, דברי הכל חיילי גייט יעדער איינער מודה זיין, it's gonna be half עולה half שלמים, וואס גייט מען דארפן טון, ירעה עד שיסתאב, עס וועט טרעפן דארטן א מום, און נאכדעם וועט מען עס פארקויפן, האלב פון די געלט וועט גיין פאר עולה, האלב פון די געלט וועט גיין צו א שלמים. היות ס'איז קלאר אז דאס איז די וואס די נודע האט אינזין געהאט איז ר' מאיר אויך מודה אז ביידע גייען חל זיין, מ'גייט עס לאזן פאשן דארט און מ'וועט split ן די profits. כי פליגי, ווען דען איז די מחלוקת צווישן ר' מאיר און ר' מאיר און ר' יוסי? דאמר אז ער האט געזאגט די ווערטער תמורת עולה תמורת שלמים, ער האט געזאגט צוויי מאל די ווארט תמורה, so ר' מאיר סבר ר' מאיר האלט מדהוה ליה למימר, היות אויב ער וואלט געוואלט ס'זאל חל זיין ביידע קדושות וואלט ער געדארפט זאגן איינמאל תמורת, תמורת עולה און שלמים, איינמאל די ווארט תמורה, און כ'וואלט געוואוסט אז ס'מיינט ביידע. since ער האט געזאגט צוויי מאל די ווארט תמורה, וואלט מען געזאגט תמורת עולה, און נאכדעם האט ער געזאגט תמורת שלמים, שמע מינה מהדר קא הדר ביה, ער האט אן עם הארצישע טעות, ער האט מתחילה געוואלט ס'זאל חל זיין די גאנצע זאך די עולה, נאכדעם האט ער גע change ט, okay you know what cancel, לאמיר אנהייבן מיט א פרישקייט מ'גייט חל זיין די שלמים, but since that doesn't work, אפילו תוך כדי דיבור, איז די צווייטע גארנישט און ס'בלייבט א עולה, און ממילא אפילו אויב ער זאגט ער האט אינזין געהאט ס'זאל חל זיין ביידע קדושות, אויף איינמאל גייט עס נישט זיין באגלייבט. אין other words, אונז גלייבן מיר נישט וואס ער זאגט אז ער האט מתחילה געוואלט ביידע, ווייל אויב אזוי פארוואס האט ער געזאגט צוויי מאל די ווארט תמורת? ער וואלט געדארפט זאגן תמורת עולה און שלמים. היות ער האט געזאגט צוויי מאל די ווארט תמורת, איז קלאר אז ער האט געוואלט נאר תמורת עולה, then he changed his mind and in his עם-הארצישע mind האט ער געמיינט אז דאס גייט ארבעטן, but unfortunately for him גייט עס נישט ארבעטן, ממילא ס'האט נישט קיין שייכות צו תפוס לשון ראשון, or it doesn't get affected, דאס איז שיטת ר' מאיר. רבי יוסי, רבי יוסי האלט אז די לשון איז נישט קלאר אז ער האט באמת געוואלט חרטה האבן, ווייל קען זיין ער האט טאקע אינזין געהאט ביידע כוונות right away, ס'זאל זיין סיי א עולה און סיי א שלמים. איי פארוואס האט ער געזאגט תמורה צוויי מאל? ווייל ער טראכט דאי אמר תמורת עולה ושלמים, טאמער ער גייט נאר זאגן איין מאל תמורה און אויף ביידע סיי אויף די עולה און סיי אויף די שלמים, הוה אמינא וואלט איך געקענט מיינען אז פלגא תמורת עולה פלגא תמורת שלמים, אז ער מיינט צו זאגן split it in two, און מ'עט עס נישט קענען מקריב זיין אויפן מזבח ווייל מ'קען נישט מקריב זיין א האלבע קרבן. להכי אמר פאר דעם האט ער געזאגט תמורת עולה תמורת שלמים, למימרא דכולה עולה וכולה שלמים הויא, כדי צו זאגן אז די גאנצע בהמה זאל זיין חל סיי עולה און סיי א שלמים, ווייל ער מיינט again מיט זיין עם הארצישע brain אז מ'קען מקריב זיין ביידע, ווייל בעצם וואס איז די חילוק צווישן די עולה און די שלמים, אלע עבודות זענען basically די זעלבע, די חילוק איז די עולה גייט מען אינגאנצן פארברענען, so ס'איז א שלמים וואס מ'פארברענט די גאנצע זאך, האט ער געמיינט אז ס'גייט קענען חל זיין, so אויב ער זאגט אז מתחילה האט ער שוין אינזין געהאט ביידע קדושות אויף איין מאל זאל זיין דבריו קיימין און מ'זאל ווארטן ביז ס'האט א מום, מ'זאל פארקויפן האלב פאר עולה און פאר א שלמים, און ממילא גייט עס חל זיין fifty fifty. קומט אויס אז די גאנצע מחלוקת צווישן ר' מאיר און ר' יוסי איז וויאזוי קוק איך אן זיין כוונה ווען ער זאגט א עקסטרע ווארט, די תמורת עולה and again תמורת שלמים. און יעדע איינער איז מודה אויב איך ווייס מתחילה האט ער געוואלט ס'זאל חל זיין תמורת עולה און נאכדעם he changed it תמורת שלמים, למשל ער האט געזאגט תמורת עולה און שלמים און ער האט נישט געזאגט תמורת די צווייטע מאל אז ביידע גייען חל זיין. און איך וואלט נישט געזאגט תפוס לשון ראשון לגמרי, קומט אויס לויט דעם ר' מאיר האלט בכלל נישט אזוי ווי שיטת רבי יהודה אין אונזער משנה, נישט אזוי ווי רב דימא האט געוואלט זאגן. אמר ליה האט רב דימא געזאגט צו אביי, וואס פרעגסטו מיך פון דברי פון די ווערטער פון רבה בר בר חנה, ברענגסט מיך א קשיא, רבה בר בר חנה זאגט אנדערש ווי איך, הוא אמר לא פליגי, ער האלט אז ר' מאיר און רבי יוסי דינגען זיך נישט אריין, ביידע האלטן אז איך האלט נישט תפוס לשון ראשון, ואנא, I have the same credentials like him, איך בין אויך א certified אמורא, ואנא אמינא פליגי, איך זאג אז זיי קריגן זיך יא אויף די פאל. so ווען זאגט ער הרי זה תמורת עולה ושלמים, even though ס'איז קלאר ער האט אינזין געהאט ביידע, ביי די פאל גיי איך אויך זאגן תפוס לשון ראשון לויט ר' מאיר, ממילא זאג איך אז שיטת ר' מאיר און שיטת רבי יהודה זענען די זעלבע זאך, ס'איז גע base ט אויף די זעלבע יסוד פון תפוס לשון ראשון. מען רעדט וועגן די עם הארצישע mistakes וואס עם הארצים מאכן, זאגט אז ס'אמאל געווען צוויי ברידערס, איינער געווען א גרויסע תלמיד חכם, די צווייטע געווען א אזוי גרויס ווי די ערשטע געווען א תלמיד חכם, די צווייטע געווען א גרויסע עם הארץ. ווייל די צווייטע ווייב, די ווייב פון די עם הארץ, איז געווען jealous פון איר שוואגער וואס ער איז די תלמיד חכם, מען געבט אים שישי, ער גייט הגבה במנחה, האט אלע שיינע כיבודים, און איר מאן איז מען נישט מכבד. זאגט ער, פארוואס זאלסטו זיך נישט זעצן לערנען אביסל, אפשר וועסטו דיך אויך לערנען, וועט דיך אויך מכבד זיין, זי וועט האבן די כבוד פון די רעבעצן. ס'איז ארלעדיגט, ער גייט נעמען א easy pass צו שימוש, ער זעצט זיך אריין ביי די ברודער, ער גייט זען וואס גייט פאר. אינמיטן ער זיצט דארט און קומט אריין די פרוי פון די חשוב'ע ברודער און פרעגט אים א שאלה אויף די אויף די עוף, אויף א פייגל, אויף chicken, פרעגט אים טאמער ס'איז כשר אדער צו נישט. ער קוקט אהין, קוקט ער, זאגט עס איז בעצם כשר אבער פאר מיר זאלסטו עס נישט געבן, ווייסט? פאר מיר קענסט עס עסן אבער ס'איז כשר אבער פאר מיר זאלסטו עס נישט געבן. ערלעדיגט, ער האט שוין א ראיה וויאזוי מען פסק'נט. ער קומט אהיים ס'איז סוכות ביינאכט, די ווייב דערציילט אים, ס'איז געווען א שאלה מיט די סוכה, אבער זארג דיך נישט, די רב איז דא געווען, די רב האט געזאגט די סוכה איז כשר, זאגט ער האלא, פאר דיך איז עס גוט, פאר מיך איז עס נישט גוט, ער איז אריין געגאנגען אהיים און האט געגעסן, so מ'דארף וויסן ווי איין און ווי אויס, נישט אלעמאל איז אזוי פשוט וואס מ'זעט דא, you can apply to a different היתר as well. Now, ס'איז קלאר אין די משנה אז שיטת רבי יהודה איז מיוסד אויף תפוס לשון ראשון, ער האט זיכער געהאלטן תפוס לשון ראשון, ווייל טאמער איז געווען א מחשבה גמירה אויף חוץ לזמנו, which is the real פיגול, און נאכדעם האט ער געוואלט צולייגן און מוסיף זיין נאך עפעס, גייט עס נאך אלץ בלייבן פיגול און ער גייט זיין חייב כרת, נישט קיין חילוק וואס ער האט צוגעלייגט שפעטער, ווייל ער האלט זיכער תפוס לשון ראשון. די שאלה אין די גמרא גייט זיין עטליכע אופנים וואס מען זעט אז תיכף אין די beginning איז שוין געווען זיין מחשבה צומישט, ער האט שוין געהאט עפעס צוגעלייגט נאכדעם. האלט דא אויך רבי יהודה תפוס לשון ראשון, איז דאס פיגול אדער נישט? אין other words, right אין די beginning האט מען שוין געזען אז ער האט דא אינזין צוויי מחשבות, גייט עס חל זיין אדער נישט לויט רבי יהודה? אמר עולא, ואיתימא רב אושעיא, אפשר יודעין חברין בבלאי, קען זיין מיינע חברים די אמוראים אין בבל ווייסן וואס איז די ריכטיגע גירסא אין אונזער משנה, צי זאגט מען כזית כזית תנן, כ'גיי עסן א כזית למחר which means פיגול, און כ'גיי עסן א כזית בחוץ אן א ו' צווישן די צוויי וואס איז חוץ למקומו איז פסול ואין בו כרת ווייל די חוץ למקומו איז canceling די pure פיגול status און ממילא איז שוין נישט ריין ס'שוין דא נאך עפעס איז נישטא די דיני פיגול גייט עס נאר זיין פסול און נישט קיין כרת און ווען רבי יהודה זאגט זה הכלל כל שמחשבת הזמן קדמה איז פיגול איז applies ביי this as well, או כזית וכזית תנן, אז מ'האט צוגעלייגט מיט א ו', א ו' וואס connect די צוויי ווערטער. און די גמרא איז מסביר די שאלה, צי זאג איך כזית למחר, כזית בחוץ, חוץ לזמנו, חוץ למקומו, אן א ו' that connects it תנן, איז משמע די reason פארוואס דווקא ביי די פאל ווי ער האט נישט connected צווישן די צוויי דיבורים דעמאלס האלט רבי יהודה אז אפילו ביי איין עבודה תפוס לשון ראשון דער קרבן גייט ווייטער זיין פיגול. אבל אמר, אבער אויב ער האט געזאגט כזית למחר, און נאכדעם האט ער געזאגט וכזית בחוץ, ס'איז דא איין דיבור וואס נעמט צוויי ביידע מחשבות, it connects it, ס'איז נישטא קיין לשון ראשון און לשון שני, ער האט ארויסגעזאגט ביידע אויף איין מאל, דברי הכל עירוב מחשבות הוה that it's a combined לשון און ממילא איז נישט קיין ריכטיגע פיגול ווייל ס'איז שוין נישט קיין pure פיגול. או דילמא די קען זיין כזית וכזית תנן, די משנה שטייט יא מיט די ו' המחבר, כזית חוץ לזמנו וכזית חוץ לחוץ למקומו, דלרבי יהודה אפילו ביי די פאל האט עס אנגעהאט ביידע מחשבות בעין עבודה און ער האט עס אפילו connected בדיבורים, פרטא הוה גייט מען עס אנקוקן אזוי ווי צוויי separate זאכן און איך גיי דא אויך זאגן תפוס לשון ראשון ס'וועט זיין ריכטיגע פיגול און לויט דעם גייט אויסקומען וכל שכן כזית כזית אן די ו' המחבר איז זיכער איך גיי זאגן תפוס לשון ראשון. זאגט די גמרא תא שמע איך דיר ברענגן א ראיה אז די ריכטיגע גירסא איז מיט א ו' המחבר, אז מען דארף זאגן לאכול כזית למחר וכזית בחוץ מיט א ו' המחבר, און ביי די פאל האט אויך רבי יהודה געזאגט תפוס לשון ראשון און ס'איז included אין דעם א קל וחומר אז לאכול כזית למחר און כזית בחוץ אן א ו' המחבר איז איז גייט גייט בלייבן א שאלה דבעי מיניה לוי מרבי, לוי האט געפרעגט א שאלה פון רבי, חישב לאכול כזית למחר בחוץ, ער האט געזאגט איין ווארט לאכול כזית למחר בחוץ שטייט נאר איינמאל די ווארט כזית, מיט די זעלבע כזית האט ער געטראכט צוויי שלעכטע מחשבות, סיי חוץ לזמנו סיי חוץ למקומו. מאי, וואס וועט זיין די הלכה לויט רבי יהודה? ביי די פאל גייט ער אויך מודה זיין אז ס'איז עירוב מחשבות און ס'איז נישטא ס'איז נישטא קיין קרבן פיגול ווייל ס'דא צוויי זאכן applied, ער האט אינזין געהאט ביידע אויף די זעלבע כזית, אויב אזוי איז עס איין מחשבה אויף סיי אויף אכילה, אויף איין אכילה, סיי אויף חוץ לזמן און חוץ למקומו, און ממילא איז עס פיג, איז נישט קיין פיגול, אדער קען זיין דא האלט ער אויך תפוס לשון ראשון, ס'וועט זיין א qualified פיגול. אמר ליה האט רבי געזאגט צו לוי, זו שאלה, ס'איז א גוטע שאלה, עירוב מחשבות הוה, און ביי די פאל גייט רבי יהודה מודה זיין טאקע אז עירוב מחשבות און ממילא גייט עס נישט זיין קיין ריכטיגע פיגול, און גייט נישט זיין חייב כרת. קומט אויס, ס'איז פשוט געווארן די שאלה פון אויבן אז מ'זעט אז דווקא ווען ס'איז קלאר ווי די זון, ברור כחמה אז האט אינזין געהאט עס אויסצומישן ווען ער האט געזאגט כזית אחד למחר בחוץ ביידע זאכן אויף איין מאל, דווקא דעמאלס איז עירוב מחשבות און דעמאלס זאג איך נישט תפוס לשון ראשון, אבער כזית למחר וכזית בחוץ, און זיכער אויב ער האט געזאגט כזית למחר כזית בחוץ אן די ו' המחבר, גיי איך זיכער זאגן תפוס לשון ראשון עס גייט האבן א דין אזוי ווי פיגול און ממילא וועט ער זיין חייב כרת. אמר לפניו ר' שמעון ברבי, ר' שמעון דער זון פון רבי האט געזאגט, טאטע לעבן, פארוואס האסטו אזוי אויסגעלויבט לייבי? Why were you so impressed? און זאגסט ער האט נאך גוט געפרעגט געבסט אים נאך א קאמפלימענט אויכעט. לא משנתנו היא קען מען נישט נישט מדייק זיין די הלכה פון אונזער משנה וואס האבן געלערנט אז אויב ער האט געטראכט לאכול כזית בחוץ, צו עסן איין כזית אינדרויסן פון די ריכטיגע פלאץ, נאכדעם כזית למחר א כזית מארגן אן א ו' המחבר, אדער כזית למחר כזית בחוץ, אדער כחצי זית בחוץ כחצי זית למחר כחצי זית למחר כחצי זית בחוץ, ביי די אלע פעלער איז עס פסול, ואין בו כרת ווייל ער האט invested צוויי עבודות צוויי שלעכטע מחשבות איז עס שוין מער נישט קיין פיגול ס'איז שוין נישט קיין pure פיגול. נאר רבי יהודה האט זיך געדינגען אויף דעם און ער האט געזאגט ס'ווענדט זיך אויב מחשבת הזמן די מחשבה פון פיגול איז געווען ערשט איז עס still א qualified פיגול און מ'גייט זיין חייב כרת. נאר היות רבי יהודה דינגט זיך נישט און זאגט נישט פון דעם וואס רבי יהודה דינגט זיך נישט צו זאגן תפוס לשון ראשון נאר ביי די פאל ווען ס'איז געווען צוויי separate מחשבות אויף צוויי separate כזיתים, הא אידך, אבער אויף די אנדערע אופן וואס לוי האט געפרעגט, אבער האט אינזין געהאט ביידע מחשבות אויף איין כזית, גייט מודה זיין ר' יהודה אז עירוב מחשבות הוה און די קרבן וועט נישט זיין קיין פיגול. אמר ליה האט רבי געזאגט צו ר' שמעון, הוא שאל בי דבר חכמה, ער האט געפרעגט א געוואלדיגע זאך, ואת אמרת משנתנו, even though ס'איז אמת, מ'קען עס טאקע זען פון אונזער משנה, but ס'איז נאך אלץ א געוואלדיגע דבר חכמה. רבי איז מסביר פארוואס, ווייל לדידך דאתניתך תרתי, פאר דיך האב איך טאקע געלערנט ביידע אופנים, כ'האב דיך געלערנט סיי א פאל כזית למחר כזית בחוץ אן די ו' המחבר, און סיי כ'האב געלערנט כזית למחר כזית בחוץ מיט א ו' המחבר, לא קשיא לך האסטו נישט קיין ספק די שאלה וואס לוי האט געהאט, ווייל דו ביסט גוט מדייק אז דווקא ביי די צוויי פעלער דינגען זיך רבי יהודה און די חכמים טאמער כ'האלט תפוס לשון ראשון אדער נישט, אבער אויב האט אינזין געהאט אויף איין כזית למחר בחוץ, גייט רבי יהודה מודה זיין אז עירוב מחשבות און ס'וועט נישט זיין קיין פיגול. אבער לדידי, צו לוי אליינס, לא אתניתאי אלא חדא, כ'האב נאר געלערנט איין פאל, כזית כזית אן קיין ו' המחבר. ושמעינן רבנן דקא גרסי תרתי, ער האט געהערט ווי אנדערע תלמידים זיינע חברים לערנען די מחלוקת ביי ביידע פעלער, אזוי ווי איך האב געלערנט מיט דיך ר' שמעון מיין זון. איז זיין שאלה געווען which one is the right גירסא, ער האט נישט געוואוסט צו די חברים האבן דאס אליין צוגעלייגט and they made a mistake, אדער זיי האבן אזוי געהערט פון רבי, אזוי ווי די ר' שמעון האסט געהערט, האט ער געפרעגט א דריטע שאלה, אויף א פאל ווען ס'געווען די כזית למחר בחוץ, וואס וועט זיין די הלכה? וסבר, לוי'ס שאלה געווען דידי דווקא, צו די גירסא וואס איז ריכטיג וואס איך האב געהערט פון רבי, וואס לויט דעם קריגן זיך אריין רבי יהודה און די חכמים דווקא ביי איין פאל ביי כזית כזית that's the right גירסא, ודידי, זייער גירסא וואס די חברים האבן געהאט כזית וכזית מיט א ו' המחבר איז א טעות, און לויט די אמת וועט עס זיין עירוב מחשבות הוה אפילו לויט רבי יהודה וועט נישט זיין קיין פיגול, און אויב אזוי גייט אויסקומען כל שכן כזית בחוץ למחר מיט איין ווארט אז ס'איז זיכער עירוב מחשבות נישט קיין פיגול לויט רבי יהודה. או דילמא אדער קען זיין דידי דווקא אז זיין גירסא זייער אז קען זיין זייער גירסא איז ריכטיג רבי יהודה דינגט זיך אריין ביי ביידע פעלער דאס איז די ריכטיגע גירסא אזוי האבן זיי מקבל געווען פון מיך רבי לדידי שיירא שייר לי נאר רבי האט געלערנט צו מיר די משנה האט ער אויסגעלאזט איין פאל even though ער האט געוואוסט איך גיי נישט קענען ארויסנעמען קלאר וואס שיטת רבי יהודה איז ביי די פאל פון כזית און כזית. אויב אזוי מדשייר לי לדידי הוא היות רבי האט אויסגעלאזט ווען ער האט געלערנט מיט מיר די משנה די כזית און כזית שייר להו לדידי נמי בהך האט ער אויסגעלאזט פאר די חברים אז רבי יהודה און די חכמים קריגן זיך אויך ביי די פאל פון כזית בחוץ למחר even though ער האט געוואוסט אז מ'גייט עס נישט קענען פושט זיין פון זיין, ער האט נישט קענען פושט זיין די שאלה, קומט אויס וואס לוי האט געלערנט פון מיין מויל און ער האט געהערט פון זיינע חברים אויף א אנדערע אופן, האט ער טאקע געפרעגט א געוואלדיגע שאלה, it's a educated question, קומט אים אויסצולויבן. אז די גמרא גייט ברענגען א ראיה אז די גירסא וואס לוי האט באקומען פון רבי איז געווען כזית כזית אן די ו'. now, והאי איתנהו, וועלכע פון די צוויי אופנים האט רבי געלערנט מיט לוי, און ממילא האט לוי געהאט די שאלה כזית בחוץ למחר וואס וועט זיין די דין? אילימא כזית וכזית איתנהו, אז ער האט געלערנט מיט א ו' המחבר צווישן ביידע, און ער האט אויסגעלאזט די פאל פון כזית למחר כזית בחוץ אן א ו', דאמאלס והאי לאו שיורא, דאס איז נישט קיין השמטה, היות ער האט געלערנט אז אפילו ביי די פאל ווי ער האט מחבר געווען ביידע מחשבות מיט א ו' המחבר, האלט רבי יהודה אז איך גיי עס אנקוקן ווי א separate דיבור און איך גיי זאגן תפוס לשון ראשון, איז זיכער אז ער האלט אזוי ביי כזית כזית אן א ו'. אויב אזוי וואלט לוי דאס געקענט לערנען פון די משנה אז דווקא ביי די פאל האלט רבי יהודה תפוס לשון ראשון, אבער איז מודה אז אויף איין כזית וואס ער האט געגעסן בחוץ למחר איז זיכער עירוב מחשבות און ס'איז נישט קיין פיגול. אלא נאר וואס דען זאגט די גמרא מוז זיין אז כזית כזית איתנהו רבי האט געלערנט צו לוי כזית כזית אן א ו' המחבר, ער האט נישט געלערנט די פאל פון כזית למחר וכזית בחוץ מיט א ו', היות נאכדעם האט געהערט פון די חברים זיי לערנען די מחלוקת רבי יהודה און חכמים אפילו ביי די אופן פון כזית וכזית מיט א ו', קען ארויסנעמען פון דעם אז קען זיין די חברים'ס גירסא איז די ריכטיגע און רבי האט אויסגעלאזט א פאל ווען ער האט געלערנט מיט אים, האט ער געהאט א שאלה קען זיין ער האט אויך אויסגעלאזט נאך א פאל כזית בחוץ למחר. ווייל וואס קומט ארויס פון די גאנצע שמועס אז סיי רבי, אז צווישן רבי און לוי, רבי שמעון זיין זון ווערט קלאר אז די ריכטיגע גירסא וואס מ'האט געלערנט אין די משנה וואס רבי האט געלערנט מיט תלמידים איז כזית וכזית מיט א ו', און אפילו ביי די פאל גייט רבי גייט רבי יהודה אויך האלטן תפוס לשון ראשון. נאר ווען רבי האט געלערנט מיט לוי די משנה האט ער אויסגעלאזט די פאל, he didn't mention it. קומט אויס דא דריי מדריגות וויאזוי מ'גייט דן זיין אין שיטת רבי יהודה, טאמער דארט זאג איך אויך תפוס לשון ראשון, אדער ער וועט מודה זיין אז ביי די פעלער וועט זיין עירוב מחשבות און ממילא וועט נישט זיין קיין פיגול. so לאמיר גיין from די most פשוט וואס דארט זאג איך זיכער תפוס לשון ראשון, און נאכדעם צו די more complicated ones. די ערשטע איז געווען כזית למחר כזית בחוץ אן א ו' המחבר, there's no connection צווישן די צוויי, דאס איז פשוט לכל הדעות אז רבי יהודה גייט האלטן כזית למחר איז א מחשבה פאר זיך אליינס, איז no connection to the other one, ממילא גיי איך זאגן תפוס לשון ראשון עס חייב כרת. די צווייטע פאל, כזית למחר וכזית בחוץ מיט א ו' המחבר, לויט ר' שמעון בן רבי איז געווען קלאר אז אפילו דא אויך האט רבי יהודה געהאלטן תפוס לשון ראשון, אזוי האט ער געהאט די גירסא אין די משנה אז אזוי האלט רבי יהודה תפוס לשון ראשון. אבער לוי האט געהאט א שאלה ביי דעם, ער האט נישט געהאט די גירסא אין די משנה, האלט דא אויך רבי יהודה תפוס לשון ראשון אדער נישט? ער איז געווען מסופק, קען זיין וועגן די ו' המחבר איז עס געווען מתחילה א תערובת מחשבות, און קען זיין דא וועט רבי יהודה מודה זיין אז איך זאג נישט תפוס לשון ראשון. נאר די ערגסטע פאל איז געווען ווען ער האט געזאגט כזית למחר בחוץ, איינמאל די ווארט כזית, ער האט געזאגט סיי למחר און סיי בחוץ, האט רבי שמעון ברבי פארשטאנען אז לויט רבי יהודה איז דא געווען א תערובת מחשבות, ס'איז נישט שייך דא צו זאגן תפוס לשון ראשון, ס'איז נישט קיין פיגול, לויט לוי איז דאס included אין די ספק. קומט אויס לוי האט געהאט א ספק אין צוויי זאכן, למעשה די שאלה ספיקו, די שאלה האט ער געפרעגט נאר ביי די דריטע שאלה, נאר לכאורה טאמער ער האט געהאט א שאלה ביי צוויי פעלער, פארוואס טאקע האט ער נישט אויסגערעכנט ביידע שאלות? פרעגט די גמרא ותיבעי ליה כזית וכזית, פארוואס האט לוי נישט געפרעגט פון רבי וואס וועט זיין די דין ביי כזית למחר וכזית בחוץ מיט א ו', ווייל לכאורה אין דעם איז אויך געווען די שאלה. זאגט אזוי, זאגט לוי, זאגט די גמרא, סבר, לוי האט געהאלטן, איבעי מיניה חדא, איך גיי אים פרעגן איין שאלה, I throw one stone and kill two birds, דשמענא תתא כ'וועל הערן ביידע ענטפערס, דאי בעינא כזית וכזית, אויב איך וועל נאר פרעגן די שאלה וואס וועט זיין שיטת רבי יהודה ביי כזית למחר וכזית בחוץ איז מעגליך איך וועל נישט וויסן וואס ער גייט האלטן ביי כזית למחר בחוץ, ווייל הא ניחא אי אמר לי כללא, טאמער ער גייט מיך זאגן אז ס'איז קלאר כזית למחר וכזית בחוץ, איז ער considered אזוי ווי איין דיבור, ביידע זענען אזוי ווי איין מחשבה, און ס'איז עירוב מחשבות און ס'איז נישטא קיין פיגול, דאמאלס זאל איך שוין וויסן אליינס, כל שכן כזית למחר בחוץ איז זיכער considered עירוב מחשבות, און דא גיי איך, ווייל דא איז זיכער אז ס'איז מער similar צו איין דיבור, ווי כזית בחוץ וכזית למחר. אבער אלא אי אמר לי פרטא, אבער ער גייט מיך נאר ענטפערן אז כזית למחר כזית בחוץ, דאס איז considered אזוי ווי א separate דיבור, אכתי כזית למחר בחוץ קא מיבעיא לי, וועל איך נאכאלץ בלייבן ביי די שאלה וואס וועט זיין ווייל זאגט איינמאל די ווארט כזית למחר בחוץ צוזאמען, טאמער ס'איז considered א separate דיבור רבי יהודה גייט זאגן דא אויך תפוס לשון ראשון, אדער קען זיין ביי די פאל גייט ער מודה זיין, since האסט עס צוזאמגעלייגט איז עירוב מחשבות און שוין מער נישטא קיין פיגול, ממילא וועל איך בעסער פרעגן די שאלה וואס האלט רבי יהודה ביי די פאל ווען ער זאגט כזית למחר בחוץ, פון די ענטפער וועל איך שוין וויסן אליינס ביידע תשובות צווישן איין ענטפער. זאגט די גמרא אי הכי אויב אזוי אויב דאס איז געווען לוי'ס מהלך צו פרעגן די שאלה אז מ'זאל ענטפערן ביידע תירוצים מיט איין תירוץ, וואס האסטו אויפגעטון מיט דעם וואס האסט געפרעגט כזית למחר בחוץ? השתא נמי, יעצט אויכעט גייסטו נישט קענען פושט זיין די צווייטע שאלה לגבי כזית וכזית, ווייל הא תינח אי אמר לי כזית למחר בחוץ פרטא אז each one איז considered א separate זאך איז כל שכן כזית וכזית איז זיכער אזוי ווי צוויי separate דיבורים און רבי יהודה גייט זאגן תפוס לשון ראשון. אלא אי אמר לי כללא אבער אויב רבי גייט ענטפערן אז כזית למחר בחוץ איז considered אזוי ווי איין דיבור וואס נעמט אריין ביידע מחשבות און רבי יהודה גייט מודה זיין אז דא איז דא עירוב מחשבות, אכתי כזית וכזית מיבעי ליה גיי איך נאך ווייטער בלייבן די שאלה ווען ער האט צוגעלייגט די ו' המחבר, וואס גייט רבי יהודה האלטן ביי די פאל, איז עס considered איין גרויסע cluster און ממילא העל איך נישט זאגן תפוס לשון ראשון ווייל ס'איז א צומישעניש, אדער גיי איך ווייטער זאגן תפוס לשון ראשון, אויב אזוי וויאזוי האט לוי געוואוסט אז פון די ענפערסט פון איין ענפערסטע קען האבן ביידע תירוצים? זאגט די גמרא לוי האט געהאלטן אם כן אז די ווארט כזית למחר וכזית בחוץ איז אזוי ווי צוויי מחשבות צוזאמען און ממילא איז עס א צומישעניש, אויב אזוי מירתח רתח גייט זיך רבי אויפרעגן אויף די שאלה וואס איך פרעג אים וואס האלט רבי יהודה ביי די פאל פון כזית למחר בחוץ, ל' עמוד ב'. ממילא ווען איך גיי זאגן השתא כזית וכזית כללא אויב ער גייט מיך זאגן אז כזית וכזית איז considered איין צומישעניש ס'איז אזוי ווי איין דיבור און ס'דא א עירוב מחשבות כזית למחר בחוץ מיבעיא. איז דען נישט פשוט אז ס'איז זיכער כזית למחר בחוץ איז זיכער איין דיבור און ס'איז זיכער א צומישעניש און ס'וועט נישט זיין קיין פיגול. אבער אויב ער גייט מיך ענטפערן מיט א רואיגקייט אז כזית למחר בחוץ איז considered אזוי ווי א צומישעניש גיי איך וויסן אז ס'נאך אלץ דא א שאלה, מיין שאלה איז א גוטע שאלה, גייט קלאר ווערן אז די ריכטיגע גירסא וואס מיינע חברים האבן געלערנט was right, און דער דיבור כזית און כזית מיט א ו' איז considered אזוי ווי א separate דיבור, רבי יהודה האלט דא אויך תפוס לשון ראשון. so די גמרא די גמרא האט געוואלט זאגן אזוי ווי אונז האבן געלערנט אז לוי האט געלערנט, לוי האט מקבל געווען פון רבי בפירוש נאר די ערשטע פאל, כזית למחר כזית בחוץ, אן די ו' המחבר. קומט אויס אונז האבן נאך אלץ צוויי ספיקות, היי סיי משל בית ווען ער האט געזאגט כזית למחר און כזית בחוץ בו' המחבר, און אויך די דריטע משל ווען ער האט געזאגט כזית למחר בחוץ מיט מיט איין מיט די ווארט כזית מיט כזית למחר בחוץ מיט איין ווארט כזית. נאר אנשטאטס פרעגן יעדע שאלה separate האט לוי געזאגט ער קען פרעגן איין שאלה און סיי פון די תשובה און סיי from his mannerism ווי אזוי ער גייט ענטפערן, his actions are gonna speak louder than his words, וועל איך קענען ענטפערן ביידע ספיקות. ווייל רבי קען ענטפערן אויף דריי אנדערע אופנים. אויב איך וועל אים פרעגן וואס איז די הלכה כזית למחר בחוץ, דאס איז די דריטע משל, אויב ער גייט מיך ענטפערן אז דאס איז דא זאגט ער אויך תפוס לשון ראשון, ס'איז נישט קיין עירוב מחשבות, אויב אזוי ווייס איך שוין די אנדערע צוויי שאלות, ווייל אויב כזית אחד למחר בחוץ הייסט נישט קיין תערובות נאר איך זאג תפוס לשון ראשון, איז זיכער ביי די אנדערע פעלער גייט עס, אפילו מיט די ו' המחבר גיי איך זיכער זאגן תפוס לשון ראשון. די צווייטע וועג וויאזוי רבי קען מיך ענטפערן, אז ס'איז תערובות מחשבות און ער גייט זאגן ביי א אופן פון כעס, ער גייט שרייען בשעת ער זאגט עס. דעמאלטס גיי איך פארשטיין די reason why he's so upset ווייל ער האלט אז איך האב געדארפט אליינס פארשטיין, היות ער האט מיך שוין געלערנט אז איך האלט תפוס לשון ראשון נאר ביי כזית למחר כזית בחוץ אן די ו' המחבר האב איך אליינס געדארפט פארשטיין אז אפילו צוויי כזיתים מיט א ו' המחבר איז א צומישעניש און זיכער זית אחד למחר בחוץ איז זיכער א תערובת. די דריטע וועג וויאזוי קען מען ענטפערן אז כזית למחר בחוץ איז א תערובת, אבער ער וואלט מיך געענטפערט מיט א רואיגקייט אן קיין כעס, וועל איך פארשטיין דווקא דער משל איז א תערובת, אבער די אנדערע צוויי כזיתים וועל איך זאגן תפוס לשון ראשון. און למעשה, היות נישט נאר ער איז געווען רואיג נאר האט אים נאך אויסגעלויבט אויך איז קלאר געווארן די הלכה אז דווקא כזית אחד למחר בחוץ דארט איז א תערובת, דארט גיי איך זאגן אז ס'איז נישט קיין פיגול, אבער צוויי separate כזיתים אפילו מיט א ו' המחבר גיי איך יא זאגן לויט רבי יהודה תפוס לשון ראשון. With that, לאמיר דאנקען די משפחת היים פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור.